Hola gente linda, soy Carpo de Vivir la Vida Kilómetro a Kilómetro. Bueno, contento, veo que tengo para el veranito. Gracias Gonzalo de Torquín. Ahora ya tengo ventilador espectacular. Tiene la fichita, la manijita atrás que gira. Así que nada, acá estoy contento, sumando algo más para Optimus. Nos vemos, chao chao.